Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok harika bir video hazırladım. Beyaz saçlarınız ve yıpranmış saçlarınız varsa videomuzu sonuna kadar izleyip ve vereceğimiz bu tarifi mutlaka deneyin. Tam size göre bir kür hazırlayacağız çünkü. Şimdi malzeme listemizde neler var bir göz atalım. 3 diş sarımsak var. Bir orta boy soğan var. Dilimledim ben. Bir tane yumurtanın sarısı var ve bir yemek kaşığı da zeytinyağı var. Şimdi arkadaşlar şöyle bunları soğanı ve sarımsağı robotuma alacağım. İlk önce bunları böyle krem kıvamına gelene kadar çekeceğim. Arkadaşlar soğanı ve sarımsağı böyle robottan geçirdim. Şimdi yumurtanın sarısını ve zeytinyağımızı ilave edeceğim. Ve bunları tekrardan robottan geçireceğim. Evet arkadaşlar, böyle pürüzsüz bir hale gelene kadar robottan iyice geçirdik. Böyle krem gibi oldu. Şimdi bunu şöyle bir kasemize alıyoruz. Böyle pürüzsüz olmasına dikkat edin arkadaşlar. O yüzden hiç böyle tortular, soğanlar, sarımsaklar böyle tanecikli kalmasın. Çünkü saçınıza sürerken, sürdükten sonra yıkarken saç diplerinizde tortuların kalmaması için buna biraz dikkat etmek gerekiyor. Şimdi kürümüz hazır arkadaşlar. Bu şekilde boya fırçalarıyla sürmek çok daha kolay. Yani elinize de tabii ki sürebilirsiniz eğer böyle bir fırçanız yoksa, ama varsa kesinlikle böyle bir boya fırçası tercih edin. Şu anda kürümüz hazır arkadaşlar, ama öncelikle şunu söylemeliyim. Saç diplerinizde mantar, egzama vesaire gibi rahatsızlıklarınız varsa sizlere tavsiye etmiyorum. Çünkü soğan ve sarımsak zararlı olabilir. Böyle boya fırçalarıyla uygulayın. Aynı boya sürer gibi diplerden uçlara doğru her yerine uygulayın. 1 saat bekleyin ve sonra ilk önce soğuk suyla kürü akıtın saçlarınızdan. Daha sonra 1-2 defa şampuan yapabilirsiniz, krem yapabilirsiniz. Normal duşunuzu alabilirsiniz. İçerisinde soğan, sarımsak ve yumurta bulunduğu için koku yapmıyor mu diye düşünebilirsiniz. Kafanızda böyle sorular olabilir. Evet, koku yapıyor ama sadece saçınızdayken. O 1 saat süre içerisinde koku var. Ama yıkadıktan sonra kesinlikle koku kalmıyor. Buradaki tek püf nokta, bunu saçlarınızdan arındırırken bu kürü soğuk suyla, kesinlikle sıcak suyla arındırmıyorsunuz. Çünkü sıcak su daha fazla saçlarınıza yapışmasını ve koku kalmasını sağlıyor. O yüzden soğuk suyla akıtıp daha sonra sıcak suya geçip şampuanınızı ve kreminizi yapabilirsiniz. Bu kürü haftada 1 veya 2 defa uygulayabilirsiniz. 5-6 defa uyguladıktan sonra beyaz saçlarınız böyle grileşecek, daha sonra koyulaşacak ve daha sonra artık saçlarınız ne renkse ana saçınız siyahsa siyaha dönüşecek. Kahverengi ise kahverengi, her neyse. Ve diplerden bir daha da beyaz saç çıkmayacak. Aynı zamanda saçlarınız kolayca uzayacak, gürleşecek ve ipek gibi yumuşacık olacak. Dediğimiz gibi biraz koku yapabiliyor ama sadece saçımızdayken. Bu da güzelliğimiz uğruna, beyaz saçların hayatımızdan çıkması uğruna değmez mi? Bence değer. Eğer siz de benimle aynı düşüncedeyseniz, saçlarınızdaki beyazları ve kırılmış, yıpranmış saçları düzeltmek istiyorsanız kesinlikle bu kürü sizlere öneriyorum. Sonucundan gerçekten siz de çok memnun kalacaksınız. Denemekten kesinlikle zarar çıkmaz. Bu zaten Amerika'da kanıtlanmış
ve birçok kişi tarafından da onaylanmış. Çok gerçekten çok güzel bir kür arkadaşlar. Böyle sorunlar olan kişilere, beyaz saçları ve yıpranmış saçları olan kişilere kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimiz bu kadardı. Tekrar başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.